Kumna tau thu mathang khou aniu tuang program hei takai dang sur khou. Luaimei lu, Suanno Tingkauh Zuanmei Thiu. Suanno Tingkauh Zuanmei Thiu. Kaganv hei sang mak e. Ma tu ding tau la dam sa. Tano, nang bammei kun tei tii ganv lo. Nang bammei kun tei. Hello, meic guayna khou lat khatna sa tau lou ni mei. Career guidance and entrepreneurship tuang cell nai e. Chabuan guay khou salou tau tuang mei. Career guidance and entrepreneurship cell nai e. Mi khou tei resource person, Delhi University guayna, JNU guayna, resource person pana dungc bam puni. Khou tei Government of India tuang, khatni Tribal Government of Manipur tuang, sponsor swmei tuang course tuang free course nai puni. Career counselling tuang stall khou tei guangna information laa gaylou o twna lau na samei tuang the. Entrepreneurship tuang opportunity ni nai e. Mi khou tei guangna information laalou o twna expert nunc tuang bam e. Handloom handicraft tuang opportunity stall khou tei. Nunc khou tei. Hello, hello, hello. Lottery tei gang khuailou tho. Group C guay tei lottery gang khuailou tho. Khuai bammei ta khou Imphal area choir guay tei ni gang.